God is good, and all the time. Eleleile atua, itaimi oma. Amen. Yaviele atua ilona lofa malona ngalelei. Watata wa ulia mayaile neitai au fo. Le neitai au matango fie. Ile alofa o le atua. Fata alofa atu. Ile tato tama, mala tato tina. Le neitai au. Pa ia isunga fafiangainga o tofaletua. Ia ma le lolo o kako ekalesia, sorry. O kauselo. Ia avi ia pe Yesu, amen. Yeah. Wale lavarsiva ngafi wa kaulusia ya. God is good, amen. Let's roll that next song. Ale ai se fa tutua
Ele mafaiona via mai le tua. Oh, e au itangata uma. Ona telitonu holo soifua. Biale ai se va tua. Ele mafaiona via mai le tua. Oh yeah. Yeah, how itangata uma. Oh, oh, Natalie tonu alo soifua. Oh, ole melilo le sana tia wafaalia. O Yesu kerisole alo le tua. Omea salila le nalo langi mayana mua. Mofaalo mayele nangapaia. Tatu pepese. Ole melilo le sana tia wafaalia. O Yesu kerisole alo le tua. Omea salilo. Salilo le nalo langi mayana mua. Failo mayele nangapaia. Ele ole lotu ilo uiloa. Haola na upu ya tatu tausia. Yeah. Ipeole nuna filia. Yeah. Na lato falomo ale Italia. Oh, Ole melilo le sana tia wafaalia. Tamaye. O Yesu kerisole alo le tua. Omea salilo. Omea salilo le nalo langi mayana mua. Failo mayele nangapaia. Ole melilo le sana tia wafaalia. O Yesu kerisole alo le tua. Omea salilo le nalo langi mayana mua. Failo mayele nangapaia. Failo mayele nangapaia. Failo mayele nangapaia. Amen. Fa mai upo le pese o mea sa lilo wa faalia. Vi ia le atua le neita yao amu ia oe amu ia au wa faalia mai mea lilo mai le anganga pa ia le atua. Amen. Te fia fa maalosi le tato ainga le neita yao mai le tusi o Yohane se fuluma le tasi i le tala ia la salo. Maalia ia te au ia le au soo po toma i le iaio se so o tanga o ia mai Yesu i le mea le la atupu ia la salo. Whapea toma, tato wo laua mai. Pi tato wo fo i tato feoti whaatasi ma la salo. Aile o iloa e toma. Le winga ngā laina whaatalitali Yesu. Ina ia whaatauno uina. Le folafolanga le atua ma whaalia. Le wha manuyanga lea o le atu lai la salo. Le neita e au, o le alo so o tanga wasau ma oi. Whaafewhea lo so o tanga ma le anganga pa ia. Ua tato o mai tato te tapuai le atua au e te misia le avanoa. Ia wa e sau wa whaatumuina o le nganga pa ia. Na wa e iloa le mea tato te o mai whaafo i le vi inga i le atua le neita e au. Awa tato te tutu, awa tato te nao o mai whataunu, ai tato o mai au auna le atua soifua.
Lea wa faalia mai mea lilo ya te oe maule nei tai au. Ono le swafo Yesu. Ameni. The Spirit of the Lord is in house. Open up our hearts. May the feel why yes and why the mountain yoga. Why yes to Magno da fio Amapaia. May ole wayli mama, Manilotsu mama. Ole na Raulo no Lotso in the mere fata bar. Forget about yesterday. Forget about this morning. Talato Tato Lotso Tapwa Iletua. Tato only from our hearts, meantful from our hearts. As see your tato lima tato telacona, tato to life on that child and they be all sad. Yes, tato for your majesty, your majesty. Tato teifo, tato tato oio let's all and I see your tato lima. Tato tapwa ile chayao, tape na ino tato loto, yai ile chayao, chono le fale. Yes. Worship His majesty. Unto Jesus be all glory, power, and Kingdom of God.
malu chaya olele. Olo tato tsui lumo le tupo tupo. Faya tuanga ya. Le tupo langa fa tupo le chaya. Tu le fita le tau mama yo ia le fita mama. Yes. Oh. Salat chaya le chaya. Open up yourself. Yes. Open up. Salat chaya. Open the mambo le tupo yo chaya. Exalt His name. Jesus is here, the power of our Lord. Sulo no ulele chao yoluma. There's no one like you. Ele said to I to some oil. Olumato tupu e fava bau. Onio oe Yesu wana oe fava bau ole tupu lea e tapua ia yo tangata. Fa manu ya te oe mato te vivi lo swafa. Manua to ya to I. Yes, mato te fama malu. Lovi iga o mato fapa uma I foi le chaya. Le ai se tu sama oe. Glory, glory. Yes.
tatou lima. Tatou whapauma I whatu. Yes.
Praise your name. Thank you, stand before you. We are nothing. Worship, worship, worship Him. Just worship Him. Everyone worship the name of Jesus.
Whaftai le tua le nei tae. Mātou whaftai lo o fio lo mamalu I le mea nei. A wao le mea iai o tangata iai ma oe o lo mamalu le. Mātou te whapea tu ia vi ia oe, mātou te whapa o maifo wa o oe lava o le tua. E na o oe, e tu mau e o le whaavavau. E o mai le atu pulanga, ma le atu pulanga, e tu mau lava oe. Mātou whaafitai le lei tae au, I manuia o mātou loto I mea le lei e te whaia ia I mātou, le lei vai aso. Mea na mātou vava ai lo matau tia o mātou mai foi le lei tae au, mātou langona ina lo walofa ia I mātou. Mātou te talo I lo wanganga le lei tae au, na ia whaama whana ina pēr lau e kālesia mai mātou mātua ma lau e kālesia. Mātou tuina atu emi siana whanau le lei tae au. We pray for them, Lord. Ia mātou lo finga ngalo e sili le me te manao ai. Yes, leo ina o lātou mawhauwhau. Whai loa lo matau tia ia I lātou. O lo soifua oe I o vai whaavavau. Mele mātou te olai. O walo soifua oe. Haftai foi I longa lue atu ia pātai ma le whanau. Le lei ka le sia lo mātou botua le lei mai tau na lo mātou vivi. Ma mātou whane ne e ia te oe. A wai le mawhai e le oti e le mawhai se eisi lava mea o na vese ina I mātou. I le manuia wa e au mai lo mātou wola. Anga le lei atu ia I moa ma le lātou a inga. Tāpena ina foi o mātou mātua le nama yaso. Whaalao le ea mātou te talo whaapitoa na le ka le sia le lei tae ao. Mātou tuina atu au luma lo mātou watua. Mai se tātou pati mo le atua le lei tae ao. Awane o tātou fiul te talo. By faith pe te talo ma te talo I lo mai o lo e mai ma e langona pea. Tātou whātua tua I le atua I lana whaamalo longa whaau pa I le mea le nā lo tino e te manao mia le te talo. Whapea fo le tale, tango e whetu le suafo Yesu le fulu. Ganga whaalave infirmity spirit. Ganga yolo whaalave I lungo le ea mātou te whetu mātou whaasanga tau I nganga le anga uma. Mā le whaamalo longa le tino ke riso le lei tae au. O ai o mai, pa ia ane pa ifo le lei tae au. Ia tu mau le vi inga ia te oe, mātou te mita ia te oe, Yesu malo wanganga wa e fua ia I mātou. Wa mātou mawhai ai le ola le nei. Ia vi ia oe whababau. Ia vi ia oe whababau. Hallelujah. Yes, tātou alalanga whaatasi, amene. Whata alofa I se uso le nei tae au. Tā pena le tātou whamatu. Tātou lala mai le lalo. Ole tai au nei. Ole tai au le whamantuma. Paftai leli.
Lona alofa tu noa. Ua mawhai ai o na ia saunia. E taulanga mai. I lungo sa tauro i Kalevaria. Ina ia mawhai. Ona whanau whauina i tā ua. I le maliu. Ma le toi tū mai. O le tātou o li i whaola. O Jesu Keriso. Isaia. O lana tā upu e 5 sumaritolu. Fai upu mua sa ia wha o fai upu e 5. I wha pelon fai tawina. O ie o tai tonu la mātou upu e tonu atu. Wa whaalia ia te ai le au iu. Na tupu ai o ia pe o sta tupu i o na luma. E pe o pongai i le nuna mati. Fai mai ele au le lei pe la le o ia. A tātou wawa ai a te ia le eso na matango fie. Ena ia tātou mana na o ai i a te ia. Ueno sia matulafo ina o ia e tangata. O le tangata whanoa noa. Ua mawhasani fo i maliti ngā. E pese i walu ese mata i a te ia. Ueno sia o ia. Wa ua tātou le mantua lava o ia. E moni wana tau ave o tātou ti ngā. Mana tau ave o tātou whanonoa. A o tātou manatu o ia o teia. Ua whasia e le atua. Ma ua whati ngaina. A ua manua o ia o no a tātou so tula whono. Ua mamomo ia o no a tātou a mioleanga. Whai mai o lewa inga e while mua i tātou sa i o na runga lea. O na wharawala fwoi. Ua malolo ai i tātou. Whataua le loto. Le fesilia le perfetta o Isaia. E wha perfesili. O ai ua tali tonu. I le upu a le atua. O lo launga pea i le aso sā ma le aso sā. O ai foi. Ua whaalia iai le a ao iova. I le ai ma le mai tau wha perfetanga a Isaia al perfeta. Whai mai Isaia. E le au le lei. Pe la le lei o ia. Ina ia tātou mana na o ai i a te ia. Ina ia tō sina ai o tātou loto i a te ia. Pai mai wana sia. Ma watu la fo ina o ia e tangata. Ona tiute tau ave. Pai mai Isaia.
o le tangata o masani i le whanoa noa malitinga. Ona manua ma ona whalavalava. O le manatu o tangata. O ia o taia. Ma ua whasia e le atua. Ai o le manatu o Isaia. I le o sa vali na. O sa vali na sau ma Yesu fai mai na te tau ave o tātou whanau noa. Mana tau ave o tātou tinga. O tātou ami o leanga ma le solitu la whono. Fai mai Isaia sai o na lunga lea. O na whalawala foi. Ua malolo ai I tātou. Ele ngata I lea. Le foi e tau a mai fai upo esfulu. Fai mai a ua fina ngalo Iova e tui momo ia te ia. Ua ia whati ngā ina foi ia te ia. Bea whai na te whai e staulanga mo anga sala. O nei lole ia o lana whanau. Te nu o le atua nei taia. Whawhitai le alofa tunoa o le atua. O tātou maua. Le alofa lea. O liu tunu tangata mai ailo na alo Yesu Kiriso. Ina ia saunia e ia. Le tau langa mo tātou wang sala. Leo tātou sauni. E whamanatu le nei taia. Bala watu. Whaman mole lau whainga renga pa ia le atua. O whetala atu Yesu ia te latou. O loo manao. Ua tele lava loo manao. E mo I aile nei paseka ma autou. A o le I o ilo tinga. Wa o te whai atu ia te autou. O te leto I ai lava. Sa I o ina wharawina le malo le atua. O na tango I le o ia I le areto ua whawhitai. Ua tofi tofi. Ma vatu ia te I lātou ua whape atu. O lo tino le nei ua whoina atu mo o tou. I o tō whaia le nei mea, e whai ma whamana tunga I atea. Sa whape fo I no tango lipu, ina ua umo na tāri sua. O whape atu. O lipu le nei o le whenga whaulea I lo toto. Ua whamalingi ina mo o tō. Whawhitai ta maa. Whawhitai mātou whamanatuina whamantunga nei tai au. O le whailonga o lou awai maile atua I o tangata. Whamanuia oe lou nuu nei tai au. Ta whe atu lou toto ma lou tino se tangata ua ngase ngase. Se loto whanoa noa
whamawhanawhana e lau fio. Lo lava suafa Yesu Keriso le li I malwhaola. Amene, amene. Tatala le avanoa lau aia le atua nei taia. Oh
masao Tania nelefaula Tulai ya masao Tania nelefaula Apostolo Paulo le kalesia e konito. Wa so umma te ai le ne ya reto. Mo feinu le ne ipu. To te failo atu ai le maliu o le li. Se ia fio mai oia. Tato talia fa mantunga nei taia. Ia te oelo vi inga le atua te maa, le atua le alo, le atua le anganga sa. Manuia mai oele nei tai au, lau upu fola fola nei tai au. Manuia lo nuu le nei tai au. E lo suafa Yesu Keriso. Amen. Amen. Mahe al tātou whamanatunga le leita atu mai sa pati mo Yesu. Ia, ole usus tātou pese fo ile tātou te ole spirit len tātou ai ole fia ma le tātou oli ma le siva. Si tātou whataitai tasi ale aua tau te whapena mai. Se pai tau te nofo lo ilalo. Tau lo le tinga ina le tfai tutu ilunga ustatu pese se fa lo apa au le aitu ona o le ala tatu fa longo le fionga le so so statu pese oli leli la pese ya sa ya tatu pese tatu siva tu ia ona tu la fionga le to le tayao. Le awa genu matana tauma o sana aleluya ile atua wa mama wale saunina nini ile uma ile atua le awa genu matana tauma o sana aleluya ile atua wa mama wale saunina. Siva moleli ya Olona lofa leo mauluna awaria oleala upumoni maleola ngeutamawa aina sautola Salamos, fia ina pese la ya Fasa patipo le mana sina mani la luna
le taiao. Tātou walala mai lalo whaafitai. Hei, e tasi tātou sauninga, lona winga e whaisi umi fōi no tātou walala. Mea nai e whai matu I lunga, ia, whaise me whele whai tātou wala pēr tātou sauninga. O le taiao, whaafelo I atu. Suafa manu malo Yesu ya den mamam. O kavi Aloalii. Au le leo toina. Praise the Lord. My start of pati whaftai le tua. Ese altala altangata. Ese altala Yesu. Maltato va ai va venga Aloalii. Melea whaftai le tua. Ya, ia mo lo tatou matua. Fatalo fole au whainga luenga mo to faltua. Pese foi pa ia maulunga te mama tina matua le au sina. I Aloalii I wha malolosi le nei tae au saundinga. Dia foi le tua ia te otou. Ya, te foi il sunga le whailo tusi faltua. Ya, o le senga o to ina te akono mo to faltua. Pa ia maulunga le saundinga o le nei tae au. Mai e matutua se o ia tātou whanau. E foi o mai mua mai le sauninga whaatala whaatu. E maaola I lau susunga. Po whia lava o e mafuta mai ai. Tā lofa lava. Le lei tae au. Ia o le a tātou whaalongo I le fionga a le atua. Tātou tamā. Apostolo. Kuki Aloalii. O le tātou whaila unga na le lei tae au. Mai tātou pati le tua. Oka, Aloalii. Ia, matu la foi pese usu mal tātou pese lea ua. Ready mai. Ia, ona sound ele o tātou launga. Swafa Yesu. Whaftai. Se fatutua ele ma vai ona vivia mai le tua ye au itangata uma ona talitonu olo soifua yeah Aloalii se fatutua ele ma vai ona vivia mai le tua au itangata uma ona talitonu alo soifua Yesu keri sole alo le tua. Obea salilo le alo langi mayana mua. Mufa alo mayele anapaya. Ele ole lo tu ilo iloa. Aona upu ya tatu tausia. Epe ole nu una filia. Alato falomo ale Italia. Ole melilo le sana tia wa fadia. Yesu keri sole alo le tua. Ole mea salilo. Mea salilo le lano langi mayana mua. Failo Failo mayana
talo. O e mātou te oli ai. E mātou te tangi. O e mātou te oli ai. Te whaamala malama I o mātou loto. Wa o lou a inga le ne Yesu. Ana le ai oe. O loi mata. Whanoa. But Father, we thank you for the revelation of your word. As we cry, it is because of your great love we have the blessings of our hearts. After Itama, we welcome your presence in this place. Matu Tafa Mawalalo, we humble ourselves in your presence. Ona we fire me silsili moi matu. E mātou te whātou whā, manai o mātou tina, mai se lau au auna whaife au. Mātou te tali tonu I le nuu ua lātou o atu ia. O maia! O malfia fia. O I le langi I loutou nu moni. We never say goodbye to them. One day we'll see them. Mātou te le whātou whā I ai. Wai, e ai le aso mātou te toi māwhutai. Aftai mo lau upo mo I mātou te wha māwhana whana lau e kālesia. Vi ia oilo mātou o li ia whawawau. We give you glory and honor and praise. And everybody say amen. After you fai pese. E loa ata maloi mata. Wow, tatu wa ingal nei. Mana ia le fia na po. Wa awa wina fo I tatu. Ya, ole maliu mali. Pai poi ponga. Pati ama. Talie, ya, ai le tuua, le tulua ane loi mata. Al melei ai, poto I o le maola I oti. Aftai le tapenanga o wha moe neiwa, tātou iai. Ngate misia foia nai tina, maina. Nga tātou wa, atou vai me wautangi. A watu te whaalawe lawe. Ni te ua wita ia te outou. Ho'olo tai au. When we say goodbye, tātou laugh loa. Ia wa ai mai tangata tātou te ilo fia. I te taimi o ti ngā. Ia mtaim fwoi tātou te fia hai. Tu whaatisia fwoi o le whanau I le pō na pō mo le aso na nafi. Ia le ali. Tātou te ilo fia.
Ia, tātou te ilo fo i tangi. Whawhitai le toa. Na te iloa whaamalia o tātou loto. O le tusi o Iona, o lona mata upu e wha. Ia, whawhailo i atu i lo sumaima. Tala mai au. O sunga i whawhengainga o mau atu. Ia, mau tua lo tu. Fua, ia, whawhitai le li iwa. Tātou maua nei. Avanoa me whai na tātou mai futa whatasi. Aingo le tina ia maina mai se whanau. O le ona o le tina e masani ona vai ied tātou au lotu i le ofisa. Te ilo foie le whaingo fie o na tātou whatou whape le vaia o ia. Ia, ai. E se le maa nei o le tala paulo foi le leilo wan. Ai au ngalo nofo. Taimi umai o te pasi tua i le ofisa o lea tangata soli. Te vai tua e tinga ina. Al poto ia ata. O te whawhitai leli. Ia. Sa nia lava i lea tua le mea tātou te. O iai. O le whai upu mua te tanga ia nei iai. O le mta upu e wha, wa iai. Ua matua leanga lava le nei mea ia Iona. Ua ita lava o ia. Ona te talo ai lea o ia Jehova. Ua whape atu. O le nei. Jehova e. E le o la upu e ale nei. Ina ua o iai i lounu. O le mea foi lea na o mua i solai lea tua wha mole i tasesa. Awa ua o iloa o oe o le atua e matua lofa. Te lelo o lofa. A o lo wita. O le tele ngesei. Jehova. O te ai o iatu ia te oe. Tango e fasiotia. A wae le lei ona o wati. Ai le anga ona o wola. O fetalai mai ia Jehova. Ea? Ele lei lo fali. Vai a tu le atua. Walu Iona. Iona. Fea e alu iai. Ama Iona, manaia ir paolo i. Ea? E manai atu i.
Jonah started to look for something good. Awa, apane le atua i le la au o le kika Iona. Watato i le mea la eta angulua Iona. E te ia e Iona. Oka. Io feni la au e ola nei. Ai te tupu ane la na nei. Fai mai. So le matua i fia la tamotiona. E leo Jonah fa pe Iona. Fai ngaru ua tua soli. O te whaali i atu. Ai tangolo ua tua, pui pui au, mai le la. O te ia Iona, le toi pula tu le staini. Ua alu le la. Alua e ale la. Fafitai e le po o le ulo Iona. Fasau e le atua le matangi. O le matangi foi. O le matua vevela. Foi o le vevela o le la. O le vevela o le matangi. Vai e tu Iona. Ua mamango lau o le la au leana na ufiufia. Whalongo tu le atua, mo toi whai mai fo Iona, le atua, ka fia oki. Wha mai le atua, ea. Ua e ika fo ilai le. Ki ka Ionga. Lo wali inga o silonga. Whai mai Iona, o deita. Ha mai le atua. Wa e alofa. I le ki ka Iona, pe anga lue mai le ki ka Iona. Pe wa e alofa i le la au lenta tau atu pe ae vai atua. Ho soane le la au e pupuni o e mai le la. Ai alu ese lo la au. E ita lo i le la. O ye ita lo i le la au. Fai lo le atua ia Iona. Iona. Tasi le po. A ita. E toi alofa i le po ale e tasi. Iona, didn't you learn anything good? Mai le taimi lea la tongi ai oi le sami. My message for today. The word from the divine glory to the ears of humanity. So that you can know what is good. Afapalangi. O le fionga le atua, po o le upu, mai le mamalu o le atua. E te whaalongo ia. Ina ia e loa le mesa. Ona tangata,
E le fina ngalo le atua e fai filifilinga o tangata. Na umalona fai le atua le tangata. Tu lo tangata le fatoanga. Tau sao ai le atua. O le mele awa. Al mele fai. Ele fai mai le atua. Fili o me na po fele me fai o fele me le fai. Are you okay, church? Fai mai le atua le tangata. Wei lo atu la au. Aua te pa iai. Aua te aiai. A o lea whaafonga mai le atua i tatou tala. E le ia le o iai. Mo te ia le whai mai o le nganga pa ia. O le talane nā sātani. A o nai te whai so o nā tala. E le ia le o iai. Taimina o fia salapu alo tangutu. Whapea. A woi. Ai se ana ta whai ai le atala. Wa whilanga le wa o ina tātou. Now we make decisions. Choose what is good and which is bad. Leiti o a whaile tangata i a Yesu. Lea o le lei. Pa mai Yesu. E lei se le lei la langi le lei. Ta siale le lei. Na o le atua. O lona winga. You can only know what is right when you hear the word of God. Le laua. Tu nei le fafine. Ma va aia tu le la au. Wana lei loa po fela au le lei. Au fela au le anga. Ala le mena tilo i fuele na la au. Ai sea. E se sele leo la ufa alongo iai. Ufa alongo tūl fa fine fai mai leo. Wei lo atu lao. Can you see that? From el fa fine. Which one? Left or right? Fai mai. Te va ailo i ai. O le mana i ai. E te mau ai leo la. Te ia u wha alongo tūl fa fine. Wana le la ngona atu le leo e olai. Ao le leo e oti ai. Wola mai nei le lalolaki. Paua leo le nuu. E ola i tu la fono. A le atua. Mele na e taua i le nuu lea. Nuu ma le lalolangi. O le lalolangi ang sala. So Gentiles are sinners. Me te mimita lava. Afai oyo nu ese. E te ese maya Israelu. We are sinners. Aisea. Ele ia maya ia tātou tu la fono. Awa tele tātou mese. Wa matolon fa tu la fono.
na whai nei le tātou mālo, le tu la fono. Tau te o eselo, o mai fo ili si mālo, to e sui fo tu la fono. Aisea, mālo ana lalangi. Nei te ila wai whaali atu le mālo, ai pula le mālo ia la tau tu la fono. Aisea, ele oni tu la fono le atua, tu la fono le tangata. The problem is, you don't know which is right and which is wrong. E tau mai ei, kua le se whiarga ngaka. Whai mai lone atua ia Iona. Iona, alu Iraq. O Iraq o Nineveh. Whai mai Iona I le atua. Nineveh. Ea. O te manao e te tau I a Nineveh. The next 40 days, Nineveh will be destroyed. For my tau I a Nineveh, to e fast fulu aso. What in Nineveh? The mindset of the Israelites is different. E sel ma fau le Israelu. Melana, ele ai fatasi se Israelu, mas nu ese. Ele o le fiata ma ese le Israelu. Ai lo le leia le Israelu. O nu ese. Ele I lo po felta mata, o felang vale. E te vai atu ai pupula ele lo po felta maka o felang vale. Pesa se pa maka. Te lo nu ese. E ai e isi povi, tau sami e isi solfanua, e ai e isi kolila, e ai e isi ngata, e te vai e lei longa se mea. Fato ase sea le Israelu, pe a lako leo sika I kulafong. E o ai le me ai e le Israelu, always on the law. E o la whape ngā tangata ia. Melena, ele hafe se iutaia sa fale o nu ese. Ele ai whaatasi se iutaia ma se nu ese. Ava ai mai le iutaia ia te oe. Tātou nu ese whai. Au whaalongo nei le tala lea na le 2% o Israelu o talia Yesu. Se ke o ka whaalia koe makaika. O i o koko ke le kalia I le tua mo li utantangat. Because the thing is, o lana whanau I petele ema. Alanga ngaola inga salika. Ele iloha I e iutaia. O ka maititi o taia lea. O Yesu. Ma te watu lai whaatau ma whanua lai ma te iei. Ai whai mai le. O le unga ali o le Nasareta al whawhine o le tamalo le Yoritana. Ma tu tala nota loa whai mai. What's your job? Oh yeah, I'm a pastor. Whai mai, wow! Whai mai tala al whine. O Yesu, o ta mai titi al mātou no. Toi titi au whai atu iei, I les ka mai tiki ngā saleka. O le iutaia. Au ke musu whai e ke waika. Ale wa ai lea tangata ia. Tangata iutaia I tangata Nazareth. Make out! You are not a Jew.
You're sinners. Fafo. That's why it's hard for them to accept Jesus. Lela o fai atu le atua. O feta lai mai le atua. O sau le si ufufonga mai le paia o paia. Through the prophet. E ave le a fionga le na. Ila nu uang sala. Fai mai le ma fau fau o le Israelu. That's not fair. La winga na le tala ayona le atua o la utala le na ia te oe ele fetau ia te au le mele te mana o ai o te alu tau tangata ia ko ai pe feo ki ai se peia o tanofo ni neva. Ile va ai Iona ia ni neva. A wat tu saleleia Iraq mau. Tangata ese foi. Olona winga ana fai mai nei ia Iona. Iona alu Samoa. Fa pe Iona o fair. O Samoa. E fai ai ea. Fai ai e feo tina nei. Ele va tulu a koe feo ki ngangei. A pea so le ta fe o Iona o hau lea o leu te la vea I ni neva. Fa pea o le winga la utala. Jonah learned from what Nineveh does to the word of God. The way Nineveh obey the word. Slowly. Now, want to Iona tau ia Nineveh. Fai mai le tala tu spa ia. E tolu aso e savali e tangata aes. Tau le spito Nineveh. O le aso mua. Na la unga tu au. O Iona. Na whaatu ale kalesia Iona le aso ale na. So le wofo. Tasi ale la unga. Ele ngata wa whaalongo tangata. A ole halu ole tala lea. Ole vave. From that first day, the word from the mouth of the messenger of God reaches the ear of the king. Eleita walu Iona tupu. Whapea ana whaalongo I tangata Samoa. Whapea tangata Samoa o tātou ngā le whale sā le upua le atua. E o atu loi whawhor wharata. Pala lau vale atua. Whai atua ia tala oisi. A tō le mena whai atua le whio vale atua. E ni ngofu mai ala ukamara leo ke vai kui. Kama fia maloa ko yo ku poki oe e. Wala ki le ufai fe au ke vai ya so yo fa kama tiki. So leo ke fai atu o fa pea. You know the word really speak to me. Oka sole le whainga tā sole o le tangata.
na whaalongo mai au le tupu, halu lola na whiau. So le whangua, ana bongi. Like, e ona whaapeta ngata. What, Mr. King? Ele hanga lo ulu. E te loe ana pongi ni povi. Ole matau tia o le upu ua whaalongo ai. Tango ne ale tupu ilona la ei aulo. Tongi lalo. Haisa, ua esele la ngona o le tupu. When the king heard the message from the Holy of Holies, he humbled himself. Sawa mai le mamalu, maulu lef. Suli, ai ofo le fai au o le fia mamalu. Fai au, liu I povi e mamalu. Mr. Prime Minister, mauanga ngale. Sau, o leo sau fatanunga le tupu. Oi, tangata mamalu uma, talai ka wafu mamalu. Humble yourself. Haija, eile mea la wala ngona. They started to know what is right. Sa whaapea. Elelei isi mea leanga. Maleanga isi mea lelei. Wale I lopo o whele mea sao. A whele mea se. A whaila te whesili ia. Le tupu ni neva. Tupu. Lale mea la ana pongi e fuama manu. O le tani e le tupu. We just like animals. Hawa fo le mele le tatou te mama ai. O le tau atu ai le mea ai. Tau atu le mea. We just like animals. Va o aku le mea. Fa o ange le. Oh man. O whapea. Oka. Sa ora ka lesi. O ka lu whae. Oh. Wata lofa lava ta ita yata ita. Ilota va ayat. You know, like, I look at my spiritual children last night. Oh, so pretty. Tamo mo e fia ane. Tamo mo e fia ane. Famailo loto. I wish they know what is right. Because if you don't read what is right, you will be Malo Valley. Afayatu leva mai ko ke so ar ko foi au for Malo Valley. Like esele ta u ole mele. U afaya ele tu. U vai tu tupu lan solfanua. Ona matua mai so umar solfanua. Malana povi, malana asin, tu ai tangata. Awa o le tongi atu al pona vi mo ai. Tongi. Ele ai a whapea. O le whasi puale ua leva. Se longa tingal manawa to ai. To atu, I like, mai, leu te halu, le sa uni lo tau tonga. Tinga mai a iet. Yeah, I don't know. Did you eat? I don't know. Aisia, wa pe ala manu tangata.
Te lon mena ina le tele ni wha mai Israelu. O no fo ni mo wha longo tu le si utai ana iwa mai. E tau le maua le mai leo le suka i to tonu utai. O haulalia. Wo jealous lover. A wa tātou nu ese. Oka, a yaku le hani, a yaku le spani. Wale ilo. Ufa pelia. I had to tell the LEM, eat what is right, or else, wow. Fai mai, rale wa vatu fale mai. Ele lopo le ale mena ai. Ole iu taia, a mai, na te ilo le lei ale me se na ai. Hai sea, elu ese lo martu la fono. Ono tatou, me foi le nai nu ese le wa matanta wola tu la fono. Ele masani ai. Esa o nei ese na nei. Wale masani ai. Ai fatula tala mu ia fo ila to. Lau te lo ai na me ai. They know how to hide and eat what is wrong. What a stupid fool. Tari lo seta valela na umai. Me voile. E peye e aluatu lor tangata faifo iai fa mai. Oh, you know, this car, it's good, it's nice. This is the best one now. What? Buy this one. Ai le fesili le atua. Ai sea, e loa le atua, alanga le masali ona. Fesili. I go to church. O te nofo mai ale pito ilu mai le poulai tua. Al whalave lave. Ai ai le me mana oi. Hele fesili le atua. Fato a te iai na ua umal fai poiponga. He fato a malama i leisi atu vai aso. O le tentiti pito fai tatala lea wala fai poipo. I didn't know. E fa mai ngai vai mai ke o lewa ngai loa ai ke fia kama mamafa. Fa mai anga o ke fai kala fa penga. Fa ala le menga ele fesilia i le atua. O leita o le atua, e whaatelenge sea. Ai sea, langa e sila fia le lei e le atua. Wa tatou lei lopo o fea le mele lei. Au fea le mele anga. Wa te i le fai mai o le atua e Iona. Iona! E te i loa e o vatu le selau lua se fulu afe tangata o Nineva. O te manu i tangata ia. Au le mea lai wha le tonu wai tangata ia. Lau te le i loa le 5 tau matau. Ma le 5 anga vale. O e sila e iau au. E, o tangata anga vale. O tangata anga vale. Ua whailanga i ila o whanau anga vale. O isi taimi. E whatu, o whaelo anga vale. E mai, pia ngalo tau matau ma le anga vale. Lea lau fai mai le atua ia Iona. Iona! O tangata Nineva.
Lau te lei loa lima, lato lima tau matau, malako lima kaunga vale, lau ke lei loa me sao, lau ke lei loa me se. Ua palu fa solo a kol mea. Ai sea, ele ai ma se mea sao I lalo na la. That's why we make wrong decisions. No, na e whaafafonga mai ai, au whai pese, wa pe, o resi, te iau e mai, ha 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 ha, ha ha ha, o ke pese ngā ngei. E ke rei loa, the commitment is so tough. Hallelujah. Nā na e whaalongo mai a, lau sunga la apostolo, lau te tosi les furua fa, ka fia fai fe aua, sa wa kuise e varu ko ka manko I lole ele fai ngofie. E fe ua le mea. O te le fai atu e leanga. E te iloe, lea I mase apostolo le tofi Yesu ngoki filemu. Nelea, ako fai maingi o le apostolo. O ke le oki filemu. E leis perfeka. Anga le avea fose ilangi. Haisia, e makua I tau mawhai a sākangi. I tangata sau e si fonga o le atu. If you want to be a prophet, there is a price to pay. E whai atu ai sola. Ina u whai ai le atua. Alu ya ni never. E tau atu, o laile mawhau whau o iona. O ni ne mai leo se nuu o le atua. Wailole lei lama. E iona. O le tele o le alofa o le atua. Na te mawhaia o na alofa ya ni never. Ai te iloi, saoa. Lango tātou tamaiti. Fight. Pawalo le nuu e tau tuspa ia o le nuu o le atua, Israel. Mena whai le atua ya, mose, ale mai lau, atali ila I o, lau whanau lai o, e kupita. Melana, anofo mai I se si tangata ilo se Israel. O le vaai le Israel. Tamaiti ese. A vaai atura ua alofa le atua ia tamaiti ese. E sa ore tala al tato tama lele ua lisi yon. E ti ngata mai loto. Aija, e sa langona o le tama na whanau maile manava o le tina. E se le tam whai fo ila. Lela u whai atu alu ni neva. Au e sale la ngona o tangata o iona. I learned something. I have the opportunity from God. How why o tam whai. How o maua leva noa mai le atua. E ta waia. O le atali moni. Ona o Yesu Kirisu. Melea. Tuli leva noa. Fai leva noa. Awa tate fai anga I leva noa. Awa tate fatanga o mai I tate tapua I le atua. Awa tatou te ola whaafolinga le larangi.
Taimi uma, tatalo. O Israel, tatalo le taiao, talo le uli, talo le fiafi. When the Holy Spirit comes, the availability of God is with us. Wavanoa le atua, taimi uma. You can pray whatever time you want. O lo ua ngase, ma lo ua ngase. O la tatu le talo. O la le mea le tau lotu lai fai. Lai fai le ana pongi. Fata ata talo ila o fai le ana pongi. Aru tangata. Pete ana pongi peke le ana pongi. Lai fa fonga mai mfa sanga mai le atua. E te tala no atu ia te. But fasting, it's another additional of your prayers. Wahalu lunga kamam. Ina ue whaia le ana pongi. Awa. Ua vai nei le ana pongi le ua whaia ni nefa. Sole, o te le lope isa nu una na whaia wha apere ana pongi. Ana pongi tangata. Ana pongi mamanu. Nona winga ana feola e ma meo tipoti ma ki kaka ma ulo ma mena e wha anga pongi uma. Lopo o tangata whai ei i le tupu. La ua whionga tupu. La me la wha ana pongi ato i fuma si au tai whau. Lele la amole vasoro atoa. Wha pe mai lor tupu. E peia oe o lau tai whau. Ai atul pona iwi le moa. Ai atul pona iwi o tangata. Ai atul pona iwi o ai. O le mea whana nā lewa tātou se ai. O le ilonga se mea e a wha i ai lau whilangalo. Me voi lea, e sau e whaasanga i le lotu. Ale maa whau. Lai alu sora le tala ai. Mo le Facebook ai. Mo le TikTok ai. E umane. O le ilopo o whele mea sao. Au whele mea le sao. A whaini tātou mea wha, ia whai tātou la whono. Even the churches, they make their own laws. E umatu lor tātou tupuranga lea. I o mai lesi generators, or this generation. E o mai whai lātou, sui, whai mai, na papa e ala lava vaenga lau a whioti atu. Ta pule kākou. O lesi teimi, wo mai lesi vaenga, whai mai, se le o tonu, e le o fafo o tonu, i watu, wo mai mo fuala kapi. Nā nau whai atu langa e. Whiwhau maa o ngai. Nā utu spai. Sao lo tilo tatu, lo tu whai mai. So le sea mu ia, so le kou roku whakoea. E le o mai mangi pūlou, mangi o fuala kapi i whakoi, ea. O mai soli. Soli maa kou loko se waka fiu soli. E fiu whako ngaka whako. Langa se lau la unga. Mai ea. Langa laike whakua la unga so o le mea. Ele nga, ele o whawhafo ako kongu. Ia lela wewa e ako i ako kongu mo whafo. Po ese. Whatu, e te saulo malau pūlo. A tolo o i whafo. Whamai ea. O por whaiwhi au e saulo, whaiwhi au malonga pūlo. O ke a konga i whafo. O whapea sole. Talo whai le lotu a Yesu. Aisa, o le iloa e tangata pa o whele tau matau. A o whele anga vale. Na e whapea lea. Ma umana, mawalo o master degree. Man, te le langona lo Yesu. E ofo tangata e te nofo ma sa whai longa te le. Ai ke le ilole me leanga ngai ke whaia.
O ina e tau mai ai. Tasi ale me tatou te ilo le me le lei. Na o le atua. Me sa fati vo Yesu. Ai le i tautala la ia. Ia iona i oi. Ia fefali ngol mea. Ia na, ia fali eva. Ai le i tautala ia iona i ani neva. Na, so le se esel mana ia ole mea. After theory is practical. Ia, na ole sola iona. Ole avanoa le atua ea o ailana mea whaingaruanga. Whapea whaingatana sui e le atua le tangata pea watua sola ia iona. Iona, whapea oe whaingofia na e sola. Ai whaingofia fo i le atua le sui tangata. Alanga. E ese alfina ngalo le atua i le tangata na te wala awina. Iona, sa wearu. Ai sola iona. Tango lo le atua. Whailonga mua alona ita. Melva tfonei, langa na ona. La ina o le ulu o iona. Ina ua mamango le kika iona. Ita. Na ona tau atua ia iona ni neva. Ita. Lela ua sola iona. Now, God explained to Jonah about his anger. Mai walu iona ua moeile. Fonga fale la pito ila lole. Ole faa. Malona ma fau. E se fea ina. Te ia iona le tu atu ole. Ole seila. Olona suafa au faa. Ngalo tama lea o le matua seila o seila. Me foi nai, vai voi atala no mai le seila o fa e pelu o le fa. You know, like le la o ta oto yona ilalo. Ai fa longo mai. Wan watu le theology. Ar seila. Jonah. Oi o lau manatu te sau te lafi ia. E mai e tula matou feoti. Ai sau e moi. Nofo ne lo ilunga iona. Wala vartala le seila. E ilo ai iona. He was wrong. Ese se. Even though he felt he's safe. O manato iona la se feo. Amata lona ilo iona. O le ita o le atua. E te lengesea. Ai. Ile aia se siku le ika o le akua. Le atua. La mena le atua iona o tu ilunga le wafu. Tongi sa au ngea ilalo. Mai le atua, se ialu le li le va atongi lo le ilalo. Awa atongi ilunga le wafu, e koe awa nge ilunga. Ai li le ave o le va manono ma apolima. E tongi ane ilalo. Ai sea, tele me o le sou, tilo tu le feo, ai o malie ilalo. Va ai mai ngai malie la ilalo mai sole. O
O fa finge alo mako au loko o fa le ko ngunga i. A fa e mali e fa benga. A temina lai moe al fai lau tusi. Langa wai loa le au lotu e fa le tau nunga. O moe a iona. I loa lo iona. It's because of him. Langa lava le me leanga o lota le iloa, le mea se. Ma le mea sao. E umai. O ta itale. Te mafuanga. Le iona ia lau sunga. Ia iona fo ila ta ita fo sunga. Aisha, o ta ua ia o ta tau iloa. Langa o tua inga tangata iai lau sunga ma ta ita. O tangata ma whaion sau noa ma iai lea tua. Ina ia efesosoani lesi tangata. O iona leo fetala iai lea tua. E halu e whaia Nineveh. But the problem is, he hates Nineveh. He doesn't want to save Nineveh. A le vala awina le vala awe le atua. O haia. E sa unoa nei le atua i ate. E ta ua ia o le perfecta. Jonah is one of the 12 minor prophets. Lono inga, perfecta lai titi. But the message for Jonah is so tough. Ta mawanga le o se mea whainga luenga la ikiki. O le makua paua. Ana whatusa ia Yesu. Pe o le kaiminga iaia, iona le manawa lea. Whepenga Yesu nga iai le. I le lele. Haisea, o le iona lea. O le whafonga le o le atua e la vea iai. Le nu. Sa le te tau o na la vea. Ha fai olo ala mai tonu istangata fa le to nungo la to wa inga le wala ve ia le to. E te le sufu mai na ye le fofonga na. O atu le tala le ia te. Tato uma. E lo to fa fonga foi la tala. O te le ima fau fau o te fai le nei me o fai fe au. I was leading our le maonga sal makongu ka ile o kala vo le makongu o fiul foi fe ka wanga o ke alu piula o ke fai la unga fa maongi o fai o alu suenga fai la unga o sili ai e fiul mako foi fe ka wanga o ke alu piula o ke le ele fa mo ke le fialu but o ke le I don't feel o ke fai le me not knowing e sal por kala me le to. Not only I look down to myself. Sa o vai maulalo au ia te au ilonga mga ole akua ia kea. Me whala le au tilo ia iona ma lewa no le wana mau. Ai sola. O whapea. Iona. Ka fia kaunga ke kinga oe. E waku. E lala o ka ma ionga leo ke leo vai ku ia. Mele o lo fia ia le tatou lotu. Langa e maua mai e i tangata whaaleto lunga o lato luu. Hau whao ngai lea tua. Uwa pēr lea o iona. Si fiona umanga. A leo sola. Tango tuloa lea tua. A mai iona. Tua nea ionga na whai mai. Tongia ulalo. He blamed himself. O le mea leo la whaia iona. Wana iloa o le mea o whaia lea tua ia te ia. Ao i. E lea isi si fi alu sa o tu spa ia alu iai.
Pete sau ma le PA o la tu spa ia po le master degree po le WVUV or whatever. Ai sea, ele fai ngofia le a onga le la alu ia iona. Na tongi ai lalo. Vai a tu iona. Hoti i, lunga lalo. Hoti uma mea uma. Confusions comes. Pao na ku o ele akua. Ilonga. Kosa. Ele mana ole atua tongi ona ilalo e fasioti. Wal fasili le atua le mga e koe au mai ai ona. Nai tonu o le sami nai loa ia iona le oti ina. But still, God was there in 3 days. Fai mai le tala iona, o ia, na o ilalo ngutu o ilalo fea, o maunga. E ser koe ngā ngoko ai. Nana tongi atua le sami, e le ilo fea vea i solo ilalo i ama. Fai mai le atua ile i a te lea lea. Mr. Fish, foror tama le ata ua. Like, na tongi atua ilalo alu le kindi, kirkiro iai, le umia alu le ia 1, ia 2, ia 3, fa longa 2 iona. Wa ile limu, wa fili longa ulu. Mai, sini, anga meo limu. Mai, o le toilet ngā hoia. Pā pēr sole, ai sa fia iona seisi a tātou. Au o whaetu, iona tutu atu o whanga tele degree ngai ke mauai. Tei loe, o le tikeri lena sau mai iona, kasi ala unga i leso, whalongongi ewa. Hai sea, nanga i fwoi whai mai tau mai se waka pasi mai lea onga, waka fiu le ngei au loko. So, o kar whaalong kaka. E rei loa, se longa kongi o le melang kongi a yonga. Hai sea, ha e lei loa le toa sao le atua. Ke lei loa ke leo longa alofa. E te vai a haru ngā luenga, e tā le fitu ngā luenga. Ai toi kuata le fitu wai o wakoloki le kāt. Hai a whai o le fitu le fonta talo. E sa ua lua sa funu te ai le fitu. Hai sea, na te lei loa le toa saa. Pau ale mele le zilo, o le atua, o le alofa ia, o le atua, o le alofa, po le alo, u fai anga i fea, po le alo, u iai le u fai pese au te tuai, iai u te le alo i pese, o ka o le atua, o le alofa ia. Come on, man. Na tongi ona, iai loa i ona, ko sao le ko. Ai sea, awar kalo iai. Mea lalena. E alu atu le lau. Ai whai mai le ulotu. Mai mau peanga e sa vali meanga ke whai mai ai. A ola i lau whangau. That's why I'm scared of standing before you. Isaiah, because I need to prove my calling. Ngau ke kuro yo mo ke kilo lo fanga po feo yai. E mo ke kilo lo fanga fa le nganga le fa nga po feo yai.
Ili o ke whakape, e se koko anga le loko. No, I want you to know ta ko asa o le akua. Aisa, e tele ngese. Ai le urase si ai. Lela ua vai atu iona, e o ti tau tau, o ki langa vale, o ki lunga, o ti lalo, o ti ta milo. Fai mai loa, iona, ilona lotu we. Fa pea o tele ngese le toa saha ai e, o ile ai, e tele ngese. Ai veve la vale mea. You know, when you are a born-again Christians, repentance must be your everyday life. A whai o tangata whanau vauina, o le salamo, o le meke whai ai aso uma, e le turi se I e se. Ne ai, pe te sila fia se me se, pe ke le sila fia se me se ue whai a. Humble yourself. Mel nai te whaaloalo I tangata uma. E te waai atu I lau te mama, lau te nau wa matutua, e te ustai I ai, e te whaaloalo I ai. Pea o tala I whai atu. Hea langa ngofo I luma I. Se lang ke lofa I ate o kou. Au. Le iai o ko mama o ki ngā. Le iai tatou matutua. I want the church to honor them. O e whai tofi le lotu. Ko inga I malo makgo ko whaaralo I ai. A ko fia, tatou fia, tatou te whaaloalo I e matutua. One day, e ki makua wha. Na vai lea, o le fua na e whai ai tangata matutua. O le fua whonga I whai se le. Hea e le hawa I tangata matutua. E te matua lo kau whaalilili umata maiti I ate oi. Amenge. Hallelujah. Amen. Fia ai sau mes tau samian. Pawal me ol fa pi I lunga le no fo la pur. Hallelujah. Lea ua va ai atu iona. Fa tanga loa I le atua e au mai ona I fafu. O au o te ofo, e tolu aso, ai na whai ai lea o ngā aiopu o ia iona, I to tolu o le tolu aso lea. Just for taking the message from the Holy Spirit. For 3 days, he spent time in so tough. E ha onga I kamalo, e sau, e halu, e kaule. Na ona luatua iona ua umana na onga lea, ua au mai. Fai mai lea tua, iona! Wati ate oilesi avanoa lea. Go! Again! I thank God for another opportunity. O I e tau mai e ese le te leo le alofa o le atua. Not only Nineveh, but the messenger. E le ngaka I angi eva, a o le awhi au o le atua. E a o ngā whaakasia kua mangi eva. O le mea tā ua mua na ova aie, ina ua pasi lea o ngā iona. O le la unga iona, ia Nineveh.
o le mālosi, po o le maua lunga, o le feau a vatu e le ave feau. The feau and the other feau at the same time. O le winga o la utala. E se le māngai o le feau o le mea e sausao ma le fofonga o le atua ia te oe. Ai alu e tau le mea na sauma ia te oe. Nanga o nei taimi ua. Wa le to so tani la unga wa mau al koko. Me vola upopoto atu pulanga tau tala le fionga le atua. Au te lei lope na fa ia le atua pele ai. Me lalena e popoto ai le power. Ele fa ingo fianga catch it tangaka. Ai sia ele go through the practice o le fionga le atua. If you want to be a messenger of God, there is a theory and a practical. E ele fatino. E ele foi le upo le atua. Ya wa o tato. Le la wa lo tu yona. Ua foi mai wana iloa. Le ita o le atua. Ma le alofa umi o le atua. Even though, wole vanga iloa yona. E ke le yo le alofa o le atua. Mele na fai tala le yona. Mele na ufai atua ia e tele isola i tasesa. Wa ui loa lava o lo toa sa. E titi lo toa sa. Hao lo alofa e tele. Fa pea lo le atua. E te malamalama lo kosa. E i loa lor te reo le alofa. Le la waru yona i o. Mo whaasanga i linu. Whai mai o le aso a tasi. Whai mai, na ona tau tala atua o yona. Na ona tau atua yona vai mai. The next 40 days. Toi fast fulu aso. Wha umatia. Ni never. Whai mai, so le alu atua le tala le na. Not only they humble themselves, but they spread out the word. Wapea, a whai o whai e wanga lia nei e ngaru lue. E tasi ale tala e whai atu, ai o ai e tala noa i. I love the message for today. It really speak to me. Lai whai le toa nai, ai ala uwhati tamaiti. Come on kids, listen to me. The message today was so powerful. Ai ale manuia lo uloto. E ese le message i. Ese le masai tua. O le whapalangi ngā le message. La elna met whai mai ai. O le masai. Ruinga tala. O le tau tala mai so ngā halu tala. Haisia. E le fie whaalongo i sisi, e le anga ai tangata. He vai le o. Le lua toa le si tangata alu tupu, whai le tupu oka. Kua esen mea le ngau. Fatu, e te ilo le toa sa le ala asau. I le toa e whaasa furu aso. I le i whaapea wangi mai ni matangi, po ua tō mai ni timunga, po ua si ani ngalu e iloa ai o le a. Po pong sa le aso. No. Everything was fine. Aon matau tio le upu. Pe ai oki tai au. Awa e whai atu loa. Walata le fio mai o le atua. Na no mai au le tua o le tamaa. Ala e wele si tamatiti. What did he say? The coming of who?
Oh, it's a stupid lie. Pina yangi mea kupu lale ae. Fai mai tala tuspa ia. O le sau Yesu. Po le fio mai o le atua. E sau e pei o le ngaoi. Ai sea, e pei o le ngaoi ia te ai. E pei o le ngaoi i le tangata i le o saungi. If you prepare, e le sau le atua pei sa ngaoi ia te oi. Ai e le sauni. E ke kei. Ana luatu ar te i tau le mei. O soro le mei le melei. Maua i lole o le oti whaafose. Ngā pēr sole. Fei le mea la o i e laurangi. O ia fia tala no ia me. Mele manai ai sau sa o le fionga le atua. We need prophets. Tatou te mana o mia profeta. O profeta. O tangata la e sau noa ma ia ile pa ia o pa ia. Ia la tau te ringa. Ina ia o mai. E mo moli atu le tala lea. Ile lalolangi. Inga ia usika ile lalolangi. There are false prophets. E iai profeta pelo. Profeta pelo. Lau te ilo voi fai matus pa ia. Lau te ilo fai tau mai. Le kene se o le whaalinga. But the problem is, ele I fai iai le atua. They are false apostles. They are apostol pelo. Te mena tau ati te oi. False apostles, false prophets, la ko ke o mai fai vavenga. Ai sea, fa se tangata. Te lo lotu, o muli vavenga. Ele o muli le atua, le muli vavenga. E umani, koe li lo po fermesa, o fermese. Ko fai vavenga perfeta moi, fai vavenga perfeta pelo. Ko talai apostolo moi, talai apostolo pelo. Ai sea, e te ilole la au lena a iei eva, e kusa lea falling o mala au lai. Ai langa o le leho, nga ese, nga lainga ai eva le. Wai loa atu e le fafine, le la au nale, e peia le la au nale. Hau fai ai, satani, te ilole la au nale te vai tu iai. Tango ai, fai mai, te iwa tua o solo na fia ai le la au. Hai sea, ese se hele leo le whalongo iai. Even though the la au still look like the other la au, Kersiano, o tātou, e whaase se tātou ni mea peia ni mea moni. Ele koe whaase se anga kou ni mea leanga ua fo e whaingo whionga I lor mea leanga. E sa ua mele mea peia moi, a le lor mea te oti ai. Ai ala, the difference, o lo I lor e se senga, o lo masani e te whai le atua. Kersiano, o le atua le stangata, o le winga lo talvoi lea, e le ngata ia eiloa, a ia e masani ai, al meta o le masani. You talk to him every day. Practice talk to him every day. Pe o lo tau wha fonso o e lau tala na, lau moli maule na, o la tali o le whaife au, na o wola mai whangau kafkafo le pula. Hola mai, tausi le lotu, whai le loku, a woi o le asonga o ai emo le malamalama I o mata.
O whako ai lea. O matua nei lea li ima o whapesole. O pole mele na wa ai heia Paulo. Ai whai atu le malama o au o Yesu. And I look at that light in the eyes of the Spirit. Nga wha umanga o. Wa o kalia Yesu, wa o whai atu ia Yesu o hau le nei mo oe. Ai o ta oko le moenga ai emo le malama. O whai atu loi le atua. I thought I know you. Can you help me to know you? Mai e taiminga. Ele I whapea se lau pasenge mea nga oilo. Ai watua, watupu. Wa makanga oilo, lango ngā kulea mea. Malea kama I mea. Malea kama I mea. Malea kama I mea. Sauni e lea tua mela. Lea nga uhalu le tala inga iona. Tasi ale tala iona lea so mua mua. Sorry. E mali e. Whapea a. Ele tau waru se iso ole. Ni never savalia iona. E la walang kala lea nga amaka lea so mua mua. E o ele tupu. Uho o ielana tala. Wai e tu iona. Ele I whai atu. Ele I whai atu iona e. E o e whai se anga pongi. Ele I whai aku ionga e o Salamo. Ele I whai aku ionga. Kati ala kala ionga. Ko e fast food aso. O mai. Hoki uma o kou. Ai vai e tu le tapenanga le tangata na whaalongo I le upu. Matua I nofo ale tangata na whaalongo I le upu matu uia I lalo. Wa ave ese le ofu le tupu o tu uia I lalo. Wa whai atu tangata uma. Anapongi, repent. Salamo. O le fesiri. Nga la unga ia Yesu. Nga whai sea onga. E winga I Salamo. Cristiano. Ele ai. A te ilo. O le te leo le alofa tu no le atua. Nga ku unga I loto ni neva. Inga wa wha mau lalo ni neva. Cristiano. Nele nai. Whai ar tala lea Yesu. Nga sau I ane le baptiso. O lana baptisonga o Salmo. Aisea. That's the key. O le kakalanga. O le malo le atua. O le Salamola. Ele ngata o le kakalanga. Ele ngata o le lokalanga. O le whaitoalna. A o le alala na o le malo le atua. So that you can walk repentance every day. E ke savali le Salamo. Ia so uma. A kau wha mamalu ange oe youlangona. Te tanga o e kakalalo o fulnga. Hai alatu ai wha mamalu ane oe o tatou a inga. O mea uma lava. O oe ai te tanga oe. A fia mai ala o fionga. Tanga oe. Kakala oe. Suma I lau sunga. E te tanga oe. Te tala oe. Haisea. Repentance is the key, the way, and the door for God's kingdom. Hallelujah. Ele tau whai mai sisi a kia ua kelo ia o loko maulalo. Leo le menga ue whai aso malawa. Aisea, ke whaasanga ia mam. O vai aku le loko maulalo mam. E ale whai la o mea ai. O loko maulalo fo I ai. O keu si kai. Mai tō tuli o tō tuli. Sa kala pelo. Like, o ta ua ia. Amene, nei, fia ia tatou lotu. E au maina o tatou o whai pese.
Ua vai atu iona. E se fo i lea ko inga Salamoa i Nineva. Ua fia le atua. I Samoa Nineva. Mana tua tu sile. Ele iso na iunga. Ona. E pe fallinga mai. Ele umale i tau iona. I me vale pe o tau leanga le loto. I le vai atu i le Nineva fou le ua vai ai. Ua iai le atu. A o tātou iai le nei tae au. E se alau vai listangata. But be with yourself. Me voi lea e te. Sau te tapuai. Te ara voi whai au te talo le whale. I encourage you. O te whaatali foi lesi. O se ilonga i watu nisi whatoa. Pa ia le ferosipi ma. Po le fonta talo. Po le loto. E selma na iol mele. Wa manuia nime. Hawa e selmela wa iona. Mo va ia tu iona ile alofa te leo le atu. Wa ia ni neva. Fai mai tala le atu ia iona. Fa fena o le alofa ia ni neva. Na e ita nei. Po tango tu fiufi oe ile kika iona. Na e fia i sina te. Ai muli ana o e to eita. O ni neva ole nu tele tangata. I want to love Nineveh. I want to save Nineveh. But look at yourself. Why are you angry? Let me take time. Oe malama il mena fai ate oe. Anga ulea lo fai ate oe. Ele ave esea oe mai le nguto le ia. Oe i lo le fai longa le nao, Yesu! O le liu tino tangata o le atua. Na sau e nofo i le oti. Ke siano, o le atua e le tangata. O lona wi, o le atua e le oti. E le mawhai tangata o lang fasi oti le atua. But he became a man. He humbled himself. And he became a man. And he died like a man. Save the world. O sau e au mai lona tino. E tino ai lana e kālesia. Ua ta uai tātou. O le tino ke riso. O le tino na oti. Ua ola. E whaafavau. Si leo lima i le atua. Mai whai le atua.
Yesu fa mangalo mai au tangata sa. Wa folo lo fayata. Wa una nemo o Yesu. Wa o ina lo wola. Ina ia ui Lord Solomon. O le ala o lo malo. Na e fio mai ai. Fao la ina lo tangata. Si lo lima ia te oelo o te. Awai te lelo walafa. Ai te lingesa lo tresa. Father, we thank you for your word. Let your word speak to your people today. Holy Spirit, we welcome your presence. Let's all stand. If you want a prayer, I'll open the front here for you. Tala tulabano, lemana miel talo, nela fava noale, ofenga lunga le tu talo moe. Thank you, Jesus. It's a fantasy, my au is so simple today. Yes, perfect time, you know I know fire. My love.
Can you stretch up your hand and pray for them? They can know the truth, so that they can hear what is good, the voice of your Spirit, that your will be done in their lives. After Yesu, telo fainaitina, matama, telo faifana, wawa telelo wolof. Your great love, your love is sufficient. Bless them, Lord, with such a blessing to know you. Yalatuma sani lo malu. After Yesu, after it's family and fan out. Lift up your hands and worship the true God. It's a fantasy. He's so simple.
mātou te o malo manuia. No mātou atua le tamā. E alo maleanganga pa ia. E tu mau pe i o mātou lunga lo manuia lana. O nei, e oi le whaavavau, e whaavavau, e whaavavau lava. Hatou alanga whatasi a mene. Whamanuia lo tua oi, ana ia lala mai le lalo, whaafitai. Tuina atu, whanau tusi. My soul does magnify the Lord, and my spirit praise His name. Even death could not hold Him captive, even in the grave. He is Lord, and even death hold Him captive, even in the grave. He is Lord. My soul does magnify the Lord, and my spirit praise His name. Even death could not hold Him captive, even in the grave. He is Lord. Even death could not hold Him captive, even in the grave. He is Lord. Are we ready? I feel like running, skipping. Praise the Lord for what He has done for me. He has set my spirit free. I feel like running, skipping. Praise the Lord for what He has done for me. I feel like running, skipping. Praise the Lord for what He has done for me. He has set my spirit free. I feel like running, skipping. Praise the Lord for what He has done for me. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. He healed my body, saved my soul, baptized me with the Holy Ghost. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. He healed my body, saved my soul, baptized me with the Holy Ghost. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. Stop and let me tell you